Hér á undan höfum við heyrt fróðlega erindi stafræna umbreytingu stjórnsýslunar bæði hjá ríki og sveitarfélögum og greinilegt að það er margt í gangi, margt framundan og áskoranir eru líka miklar. En í þessu erindi ætla ég að fara yfir hvernig Þjóðskjalasafn Íslands sér fyrir sér að takast á við þessa umbreytingu en stafræn umbreyting stjórnsýslunar hefur bein áhrif á verkefni safnsins í langtíma varðveislu gagna og aðgengja þeim til lengri tíma. Nú, ég ætla að fara hér yfir til þess að setja stefnu Þjóðskjalasafns í þessu málum í samhengi. Ég ætla að ég fyrst að fara stuttlega yfir lögbundið hlutverk safnsins við að tryggja myndun, vörslu og örugga meðferð opinberra skjala og einnig fara stuttlega yfir lagaumhverfi stjórnsýslunar skjalavörslu og skjalastjórn. Og þá er líka nauðsynlegt í þessu samhengi að skoða stöðu afhendingarskyldra aðila í skjalavörslu og skjalastjórn og varðveislu gagna stjórnsýslunar. En eftirlitskannanir sem að Þjóðskjalasafn hefur gert undanfarin áratug eða svo hafa sýnt að rafræn skjalavörsla hins opinbera hefur ekki fylgt hraðri þróun í stafrænni stjórnsýslu. Og stóra spurningin er auðvitað hvernig Þjóðskjalasafn mun takast á við þessa áskorun sem stafræn umbreyting stjórnsýslunar er. En Þjóðskjalasafn fékk á síðasta ári framlag til þess að greina rafræna innviði safnsins og hvernig takast á við þessa langtíma varðveislu. Og ég ætla að gera grein fyrir þeim hugmyndum og hver er staðan í því verkefni hér á eftir. En í upphafi er þetta að skoða hvaða skyldur afhendingarskyldir aðila hafa. Það er að segja að afhendingarskyldir aðila eru allir opinberir aðilar og lögaðila sem að sinna opinberir verkefnum. Og þeir hafa tiltekna skyldur í skjalavörslu og skjalastjórn. Það er varðveislu skylda á öllum gögnum afhendingarskyldir aðila og er óheimilt að eyða nokkur skjalinn með heimild í lögum opinber skjalasöfn. Í lögum opinber skjalasöfn er jafnframt kveðið á afhendingarskyldu á gögnum sem hafa orðið til, borist eða verið viðhaldið í starfsemi þessara aðila. Og samkvæmt lögum á afhenda pappírsskjöl þegar þau eru orðin 30 ára gömul og rafræn gögn að jafnaði ekki eldri en 5 ára gömul. Og þá er kveðið á í lögum að afhendingarskyldum aðilum sem skylt að haga skjalastjórn og skjalavörslu með þeim hætti sem segir í þeim reglum sem settar eru á grundvelli 2003. greina laganna og varðveita málsgögn þannig að þau séu aðgengileg í samræmi við þær. Og ég vil líka undirstrika ákvæði í 2002. grein lagum opinber skjalasöfn þar sem kveðið er á ábyrgð forstöðumanna á skjalastjórn og skjalavörslu sem er mikilvægt atriði. Þannig að það er á ábyrgð forstöðumanns hverrar stofnunar, framkvæmdastjóra sveitarfélags, formanns stjórnsýslunefndar eða forstöðumanns fyrirtæki sem er afhendingarskylt að unni sé í samræmi við fyrirmæli laga og reglna. Og Þjóðskjalasafn hefur sett fjölda reglna hingað til hinn ýmsu þætti í skjalavörslu og skjalastjórn sem afhendingarskyldum aðilum er skylt að fylgja og fleiri reglur eru í undirbúningi í Þjóðskjalasafni. Og ástæða þessa miklu kröfur eru settar á afhendingarskylda aðila er til að tryggja myndun, vörslu og örugga meðferð, opinbera skjala með réttindi borgarina, hagstjórnsýslunar og varðveislu sögu íslensku þjóðarinnar í leiðarljósi eins og markmið laga opinber skjalasöfn eru orðuð. Nú lögum opinber skjalasöfn og reglur sem Þjóðskjalasafn setur á grundvelli laganna eru einmitt til þess að tryggja þetta. Það er varðveislu og aðgengi að mikilvægum gögnum í langan tíma. Og þessi skylda, hún tengi svo beint öðrum lögum, er varða stjórnsýsluna. Til dæmis til að tryggja upplýsingarétt almennings, að stjórnsýslan vinni á gagnsæjan og faglegan hátt að sínum verkefnum og undirliggjendur auðvita líka traust á hið opinbera. Nú hlutverk Þjóðskjalasafns í þessu er mikilvægt. Sem er að tryggja varðveislu og aðgengi að þessum opinberu upplýsingum. Samkvæmt lögum er Þjóðskjalasafn framkvæmdar aðili opinberra skjalavörslu og skjalastjórnar í umboði ráðherra ásamt því að gegna hlutverki opinbers skjalasafns. Og sem opinber skjalasafn, en opinber skjalasöfn eru Þjóðskjalasafn Íslands og 20 héraðsskjalasöfn sem starfa víða um land, að
Þá á safnið að taka við skjölum afhendingarskyldra aðila til varðveislu, veita ráðgjöf og hafa eftirlit með skjalahaldi þeirra og veita aðgang að safnkosti sínum. Og sem framkvæmdar aðila opinberrar skjalavörslu og skjalastjórnar, setur safnið reglur hvernig afhendingarskyldir aðilar eiga haga sínu skjalahaldi, til dæmis skipulag skjalasafnsins, skráningu á málum og málsgögnum, hvað skuli varðveita og hverju heimilt að eyða og hvernig skuli afhenda skjöl til opinberra skjalasafna til langtíma varðveislu. Þannig þjóðskjalasafni lögum falið að vera sá aðili sem mótar og ákveður hvernig opinber skjalavarsla og skjalastjórn eigi að vera og hvað skuli varðveita af þessum opinberu upplýsingum sem verða til í stjórnsýslunni og við úrlausn opinberra verkefna. Nú, en ef við skoðum þá hvernig staðan er hjá afhendingarskyldum aðilum við að uppfylla skjalavarsla og skjalastjórn með áherslu á rafræna langtíma varðveislu gagna. Nú, þjóðskjalasafn hefur gert eftirlitskannanir undanfarin ár á til þess að kanna stöðuna hjá afhendingarskyldum aðilum til safnsins. Í eftirlitskönnun sem þjóðskjalasafn gerði á skjalavarslu og skjalastjórn ríkisins á síðasta ári kom í ljós að það eru 1400 rafræn gagnasöfn í notkunni á ríkinu hjá afhendingarskyldum aðilum ríkisins. Og það gerir að meðaltali eru 6,8 rafrænt gagnasafn í notkunni á hverri stofnu ríkisins. Þannig eru sveitarfélögin ekki talin með. Nú, samkvæmt lögum og reglum eiga afhendingarskyldir aðilar að tilkynnum rafrænt gagnasöfn sem er í notkunni hjá þeim til þjóðskjalasafns. Og í kjölfarið er skoðað hvort að upplýsingarna sem er í gagnasöfnunum séu varðveislu verðar og ef svo er, hvenær skuli, þá er úrskurðað hvenær skuli afhenda gögn út til varðveislu í svo kallaðri vörsluútgáfu. Nú af þessum 1400 rafrænu gagnasöfnum sem er í notkun hefur þjóðskjalasafn undir lok ársins 2020 aðeins fengið tilkynningum 24% þessara gagnasafna. Og safnið hafði aðeins fengið afhendingu, það að segja vörsluútgáfu úr þessu gagnasöfnum úr 3% þessara gagnasöfna, eða 45%. Þannig að þessar upplýsingar, en þess má geta líka að þjóðskjalasöfn hófa taka við rafrænum gögnum árið 2010, þannig að það er komin meira en áratugu síðan og ekki komin meira inn. En þessar upplýsingar sína að staða ríkisins í rafrænum skjalavörslu er komin allt of skammt á veg og hefur í raun ekki haldið í við mikla og hraða þróun í stafrænni stjórnsýslu. En hverjar eru þá afleiðinga þess að rafræn skjalavarsla heldur ekki í við þróun rafrænna stjórnsýslu? Í fyrsta lagi hleðst meira upp af pappískjölum hjá ríkinu þegar ekki er tryggt að hægt sé að varðveita upplýsingarnar á rafrænu formi. Í eftirlitskönnun sem þjóðskjalasafn gerði núna í sumar á skjalageymslu ríkisins kom í ljós að það eru 106.000 hillumetrar af pappískjölum nú þegar til út í stofnunum ríkisins. Og til samanburðar þá er allur safnkostur þjóðskjalasafns sem nær frá 1150 til 2020 45.000 hillumetrar. Þannig að þið sjáu hversu gífurlegt magn er þarna úti í stofnununum. Og í könnunni sem við gerðum í sumarum skjalageymslunar kom líka í ljós að ríkisstofnunar er að geyma allan þennan pappír á 17.000 fermetrum. Og þetta er húsnæði sem er bæði geymsluhúsnæði og skrifstofuhúsnæði. Nú ef við áætlum að það megi eyða 20-30% af þessum skjölum áður en þau koma til varðveislu til þjóðskjalasafns, þannig að þetta eru afhendingarskyld gögn, það er að segja að 20-30% af þessum 106.000 hillumetrum séu ekki varðveisluverðar upplýsingar. Þá má gera ráð fyrir að 84.000 hillumetrar berist þjóðskjalasafna næstu 30 árum. Þess að lögum eiga gögnin að koma á næstu 30 árum til varðveislu. Og miðað við þessar upplýsingar ætti pappískjöl safnsins, þjóðskjalasafns, það er að segja safnkosturinn á pappír, að teljum 130.000 hillumetra árið 2050. Pappísmagnið hjá ríkinu hefur vaxið gífurlega á síðustu árum. Frá því að þjóðskjalasafn hóf að gera rafræna eftirlitskannanir reglulega
svo fyrsta á 2012, þá kom í ljós að pappís magn ríkisins, þar sem var út í stofnunum, voru 50.000 hillumetrar. Í ár er þið komin upp í 106.000 hillumetra. Þannig að á þessu nýju árum, á tæpum áratug, hefur pappirinn vaxið 112%. Og ef að þetta kemur allt til varðveislu þjóðskjalasafns, þá mun safnkostur þjóðskjalasafns aukast næstu því 200% á pappír á næstu 30 árum. Og ljóst er að þessi pappísaukning mun halda áfram ef ekki verður gert átak í rafrænni skjalavörslu hjá hinu opinbera. Og ég vil líka nefna það að útprentun á rafrænu skjölum er ekki raunhæf til lengri tíma. Það er að segja til varðveislu, bæði vegna þess mikla gagnamagns sem að er alltaf að aukast í íslenski stjórnsýslu og líka vegna þess að við útprentun að þá töpum upplýsingum lýsigögnum sem dæmi sem að eru í hinu rafræna skjali. Þá er ekki möguleiki að varðveita öll varðveisluverð rafræn gögn og pappír þó að setja að prenta út einhvern hluta þeirra, til dæmis myndskeið og hljóðskeið og stóra gagnagrunna sem eru byggður upp á venslum töflum. Og ég vil líka nefna að það hefur komið ljós í eftirlitskönnun þjóðskjalasafns og skjalavörslu og skjalastjórn afhendingarskyldra aðila að þó pappísumfangið hafi vaxið svona mikið, þá er líka fjöldi kerfa sem er í úreltum upplýsingar sem er í úreltum hugbúnaði og úreltum vélbúnaði sem við höfum áhyggjur af, að þessi gögn kunni líka tapast. Sem sagt, að ef ekkert verður aðgert, mun pappísumfangið halda áfram að aukast ár frá ári og sem hefur áhrif á húsnæðisþörf ríkisins, bæði hjá stofnunum og svo hjá þjóðskjalasafni til lengri tíma. Auk þess sem að má slá því sem föstu að gögnins opinbera munu tapast ef varðveisla rafrænna gagna er ekki tryggð á rafrænu formi. En hvernig á að takast á þessa stöðu? Ljóst er að hér erum umfangsmikið verkefni að ræða sem að krefst samstarfs, þjóðskjalasafns og afhendingarskyldra aðila. En markmiðið er að tryggja varðveislu og aðgengja mikilvægum upplýsingum stjórnsýslunnar til lengri tíma. Og í því felst, og það er mjög mikilvægt, að ríkið eða hið opinberi heild sinni hætti að búa til pappísgögn með útprentun á rafrænum gögnum sem er í rafrænum gagnasöfnum ríkisstofnana. Og stefnan á að vera að gögn sem mynduð er á rafrænu formi og eru varðveislu verð, verði varðveitt inn í framtíðina á rafrænu formi. Og það félast líka hagræðingatækifæri að skoða þessi mál í heild sinni, skjalavörslu og skjalastjórn afhendingarskyldra aðila í samhengi við þau skref sem verið er að taka í stafrænni stjórnsýslu og langtíma vörslu rafræna gagna. Þannig þarf ríkið að skoða alla endókanta á stafrænni stjórnsýslu, líka varðveislu gagna, sem hafa færst úr pappír yfir í rafrænt form. Og til að takast á þetta verkefni, þarf að fjárfesta í tæknilegum innviðum, bæði hjá afhendingarskyldum aðilum og við höfum heyrt það hér í dag og hjá Þjóðskjalasafni Íslands. Það þarf að breyta skipulagi Þjóðskjalasafns, breyta nálgun á langtímavarðveislu gagna og innleiða stjórnkerfi upplýsingaöryggis. Og eins og ég nefndi hér upp að við fékk Þjóðskjalasafn sérstakt fjárframlag á síðast ári til að greina þessa stöðu og gera tillögur hvernig mér takast á við hana. Og það voru ráðgjafar á vegum KPMG sem voru fengnir til að vinna verkefnið í nánu samstarfi við Þjóðskjalasafn og fjármála og efnahagsráðuneyti og mennt- og menningarmálaráðuneyti. Og ætla ég hér að gera grein fyrir helstu niðurstöðu þessar innviðagreiningar og stöðu verkefnisins. Nú, markmið innviðagreininga Þjóðskjalasafns var að tryggja tæknilausn og stefna Þjóðskjalasafns styðja við hlutverk og tilgang safnsins um varðveislu og aðgang og stærsta safni frumheimildansögu íslenskra þjóðar. Að tækniumhverfi Þjóðskjalasafns stuðla skilvirkur í opinberri þjónustu, hærra þjónustustigi og auknum gæðum, bæti nýtingu fjármuna og stuðla hagræðingu hjá hinu opinbera í heild, auki vægi stafrænna þjónustu með því að nýta innviði ríkisins, til dæmis þjónustu Íslands.is
veiti aðgengi að gögnum og örgan og skilvirkan hátt í gegnum gagnaflutningslagi Strauminn, styðji við vistvæna stefnu ríkisins og grænu skrefin í ríkisrekstri, efli öryggi við varðveislu menningararfs og gagna í þjóðskjalasafni, stuðla nýsköpun, auki vægi rannsókna, byggt á opinberu gögnum og tryggi aðgang hagsmuna aðila rafrænum gagnasöfnum og auðveldi stjórnvöldum að ná settu marki rafræna vistun fyrir árið 2020. En þið sjáum að ég set árið 2020 hér inn í sviga. En í upphafi var horft til þessa ártals að ríki setti sér stefnum að engin pappiskjöl yrðu til eftir þetta ártal. En til þess að það geti orðið að veruleika þá þarf ýmislegt að gerast undan og það er meðal annars þau verkefni sem ég ætla að kynna hér fyrir ykkur eða tillögur að nálgun á þessi verkefni. Nú, í niðurstöðum KPMG var lagt til að til þess að bæta varðveislu aðgengi að gögnum hins opinbera til lengri tíma er farið í þrjú verkefni. Það er í fyrsta lagi að það er komið upp nýri tæknilausn fyrir þjóðskjalasafn og stafrænni ferlar eru þar endurskoðaðir. Það er skönnun pappiskjala eða skönnun að ver og svo í síðasta lagi miðlum gagna. Ég ætla að fara hér yfir hvert þessara verkefna. Nú, í fyrsta lagi er lagt til að komi verði upp nýri tækni laust fyrir þjóðskjálasafn og ferlar í starfseminni og úrvinnsluverkefna verði stafrænni í samræmi við markmið ríkisins stafræna stjórnsýslu. Í því felst meðal annars að kaupa, þarf eða þróa nýja tækni laust ásamt vélbúnaði fyrir safnið. Og tækni laustnin snýst í grófum dráttum kerfi til að halda utanum safnkost þjóðskjálasafns. Það er stafræna skjálaskrá í stað þeirra sem nú í notkun með öllum þeim hlýðakerfum sem nauðsynleg eru fyrir safnið svo sem pöntunarkerfi, staðsendingakerfi, afgreiðslukerfi og svo framvegis. Og þessi kerfi er í raun hjartað í starfsemi þjóðskjalasafns þar sem öll önnur verkefni tengjast inn. Skjalaskráin inniheldur skrár yfir safnkost þjóðskjalasafns í bæði innra og ytra kerfi. Í innra kerfinu eru birtar allar upplýsingar í skjalaskrám og í ytra kerfinu eru birtar upplýsingar þar sem að tækna hafa verið út persónugreinanlegar upplýsingar. Og ný tækni laust, hún snýst meðal annars að veita betri þjónustu til viðskiptavina safnsins. Notendur safnkostsins eiga að geta leitað í notendavænu umhverfi í skjalaskrám safnsins og notað safnkost sem er á rafrænu formi í gegnum stafrænan lestrarsal. Afhendingarskyldir aðilar munu gegnum mína síður hafa yfirlit yfir sína stöðu hjá Þjóðskjalasafni Íslands svo sem til dæmis upplýsingar afhendingar í gegnum tíðina, hvaða rafrænu gagnasöfn hafa verið tilkynnt, samþykkt á málalyklum, upplýsingar greiðslunarheimildir og önnur samskipti við Þjóðskjalasafn. Og samahátt munu notendur safnkostsins geta séð yfirlit yfir sín samskipti við Þjóðskjalasafns, svo sem pöntun gagna á lestarsalsafnsins, afgreita fyrirspurnir, aðganga gögnum sem að umgilda aðgangstakmarkanir og svo framvegis. Og þá er lögð til ný nálgun á varðveislu rafrænna gagna og að komið verði upp svokölluðu þjónustu borði í þjóðskjalasafni. Þar verði tekið við rafrænum gögnum og vinna við að útbúa svokallega vörslu útgáfur til langtíma varðveislu rafrænna gagna farið þar fram. Þannig að vinna við þennan hluta af skjalavörslunni færist frá hinum afhendingarskylda aðila til Þjóðskjalasafns Íslands. En staðan er þannig núna í dag að það er á ábyrgð afhendingarskyldra aðila á útbúa vörslu útgáfu til þess að afhenda til Þjóðskjalasafns til varðveislu með tilheyrandi kostnaði og flækjustigi. Þannig að hugmyndin er að þessi hluti skjalavörsluna færist til Þjóðskjalasafns og þar verði til mikil sérfræði þekking sem að starfi sérfræðingar við að útbúa vörslu útgáfu til langtíma varðveislu. Og ég kem betur inn á hagræðingatækifærin sem að felast í þessu hér að eftir. Og þá myndi felast mikið hagræði ef hægt var að bjóða héraðsskjalasöfnum aðganga tæknilausninni eins og hægt er. Og að hluta til er hér um að ræða tæknilega lausn, en að stórun hluta breytingar á verkferlum og nýja nálgun á verkefni Þjóðskjalasafns. Með það markmið að tryggja betur varðveislu aðgengi að
gögnum stjórnsýslunar. Nú, tæknilausnin getur verið sambland af hugbúnaði sem er til þegar og hugbúnaði sem þarf að hanna og þróa sérstaklega fyrir þjóðskjálasafn. Og þessi nálgun þýðir að ef hún verður að veruleika að það þarf að fjölga tæknimenntuðu starfsfólki í þjóðskjálasafni Íslands, bæði til að reka og halda við nýri tæknilausnsafnsins, miðla gögnum til notenda og til að skoða og til þess að aðstoða afhendingarskylda aðila við að afhenda rafræn gögn og koma þeim til langtíma varðveislu. Nú, verkefni 2 er skönnun pappírsskjala eða skönnun á ver. Og verkefni snýst skönnun á pappírsskjölum sem æskilegt er að talið að verði á stafrænu formi. Hér er bæðum að ræða skönnun á mikið notuðum skjölum sem þegar eru safnkostið þjóðskjálasafns, til dæmis veðmálabækur, skattframtöl og eldri gögn, og skönnun á pappírsskjölum sem nú þegar eru til hjá afhendingarskyldum aðilum. Í því samhengi á að skoða hvort að hægt sé að skanna hluta af þeim 106.000 hillumetrum sem að nú þegar eru til út í stofnununum, skannaðu inn og varðveita gögn þær upplýsingar eingöngu á rafrænu formi og svo eyða pappírnum. Og rökin fyrir þessari nálgun er að þessi gögn sem er á pappír út í stofnunum, þessir 106.000 hillumetrar, hafa flestir orðið til á síðustu 20 árum. Og þessar upplýsingar hafa orðið til í rafrænum gagnasöfnum og það hefur verið ákveða prentað út, þannig að það má ég raun að segja að við ætlum að snúa þessu aftur við. Við séum komið 360 gráður og ætlum að skoða hvort við getum ekki varðveitt þetta til lengri tíma á rafrænu formi. Og í þessari vinnu er hægt að byggja á reynslu nágrannaþjóða okkar, til dæmis Finnlands, þar sem að verið er að skanna inn pappírinn úr stjórnsýslunni til rafrænna varðveislu og eyða pappírsskjölunum svo. Og Normanna í norska heilbrigðisskjalasafninu, þar sem að sjúkraskrár eftir 1950 eru skannaðar inn og varðveittar í rafrænu gagnasafni og pappírnum svo eitt. Og með þessu myndi sparast húsnæði, bæði á stofnunum og þjóðskjálasafni auk þess sem aðgengja gögnunum er í stóru aukið. Ef farið er í skönnun á þeim pappírsgögnum sem þegar eru hjá embættum og stofnunum ríkisins, eru þið það stórt verkefni og sem fælist í skönnun á fyrir eftir hvert hlutfalli eru þið allt frá 20 miljónum skjala til mögulega 200 miljónum skjala. Og er að ræða mannaflsfrekt verkefni, en skönnun getur farið fram að hluta til í stofnunum og hluta til í skönnunaveri sem að er þið komið upp. Nú, þriðja verkefnið er miðlun gagna sem að snýst að auka aðgengja safnkosti þjóðskjálasafns með rafrænum hætti. Í því felst ný ytri vefsíða, mínasíður og tenging við Ísland.is að veita aðgang á gögnum aðgangstakmörkunum í gegnum örugga tengingu og vefgátt fyrir notendur safnsins. Og þá ætti tæknilausnin að geta veitt aðganga rafrænum gögnum í gegnum örugga tengingu, þar að segja rafrænum vörsluútgáfum sem hafa verið afhenda til safnsins til varðveislu. Aðferðafræðin í dag er þannig að stofnanir þurfa að veita aðganga sínu rafrænum gögnum í alltaf 30 ár eftir að það hafa afhent gögnin í vörsluútgáfu til þjóðskjálasafns. Þannig að okkur langar að skoða hvort að ekki sé hægt að veita stofnunum aðganga sínum gögnum úr vörsluútgáfunni sem er varðveitt í þjóðskjálasafni og þá þurfum við stofnunum ekki að viðhalda sínum gögnum í 30 ár og halda þeim lifandi. Og ef að það er hægt sem að ég tel að sé, að þá felst ég því mikið hagræði fyrir þau opinbera. Nú, þá voru kostnaðurinn og hagræðingatækifærin. Í þessum tillögum er lagt til að verkefni 3 taki 5 ár og kostnaðurinn er nokkur eða alltaf 1230 milljónir með við útreikninga. Og felst kostnaðurinn að mestu í nýjum stöðugildum í þjóðskjálasafni og þá mest í að skanna pappirinn inn. Kostnað við fjárfestingu nýri tæknilausn er það byrjum 10% af þessum kostnaði. En hagræðingatækifærin fyrir ríkið í heildsinni eru mikil og vega upp á móti kostnaði. Svo ég nefndi áðan, þá eru afhendingarskyldir aðilar að geyma þessa 106.000 hillumetra á 17.000 fermetrum í húsnæði ríkisins.
Og þetta er skrifstofuhúsnæði, þetta er geymsluhúsnæði, það er miðstýrt. Og ef að við segjum að ríki sé að leigja þessa 17.000 fermetra á 2-3.000 krónur fermetrin, þá er það kostnaði fyrir ríkið upp á 400-600 miljónir krónur á ári. Og ég veit að auðvitað ríkið ekki að leigja allt húsnæði, en þetta setur þó einhverja tölu á til þess að setja þetta í samhengi. Nú, ef farið var ég að skanna hluta þessum 106.000 hillumetrum af pappískjölum sem eruð svo varvittur á rafrænu formi til framtíðar og eigða svo pappinum, væri hægt að losa stóran hluta af þessu 17.000 fermetrum hjá ríkinu. Auk þess þyrfti minna geymsluhúsnæði fyrir þjóðskjalasafn til framtíðar. Þannig að í raun og veru stendur ríkið núna frammi fyrir þessum valkostum að auka geymsluhúsnæði þjóðskjalasafns til að taka við þessum pappísgögnum eða setja fjármagn í að fara í skönnun á pappinum, taka til varðveislu á rafrænu formi og spara húsnæði á móti. Þá má líka reikna með að það veri mikil hagræðing að það náist mikil hagræðing að það veri komið upp þjónustuborðið þjóðskjalasafni þar sem verði hópu sérfræðingar sem að vinni við að búa til vörsluútgáfur á rafrænu gögnum til langtíma varðveislu. Og það komu vísbendingar fram í skoðun í skoðun KPMG að fyrir afhendingu á fyrstu vörsluútgáfu þá væru stofnanir að greiða nokkra milljóni króna í þjónustukaup auk vinnu starfsfólks stofnunarinnar sjálfrar. Þannig að ef að við náum að lækka þennan kostnað segjum 1-2 milljónir þá eru þarna að ræða 100 milljóna króna sparnað fyrir ríkið. Nú, en það er líka þjóðhagslegur ávinningur að fara í þessi verkefni. Það eru hagsmunir stjórnsýslunar almennings að varðveisla mikilvægra upplýsingar sé tryggð til langs tíma og í skjölum afhendingarskyldra aðila eru upplýsingar er varða réttindi einstaklinga og eins opinbera sem eru nauðsynleg að séu varðveitt og aðgengileg. Til dæmis skjölum barnaverndarmál, eignarréttindi, dómsmál, starfsmannamál og upplýsingar hvernig hið opinbera hefur farið með vald sitt. Allt eru þetta skjöl sem að geyma upplýsingar ef varða réttindi einstaklinga eða samfélagsins alls. Og í skjalasöfnum afhendingarskyldra aðila sem eru svo varðveitt í þjóðskjalasafni eru svo upplýsingar sem varða þjóðarsöguna, hvernig byggð og mannlíð hefur þróast í gegnum árhundruð menningu og líf Íslendinga. Og ágætt dæmi skjal sem að er sögulegt en inniheldur enn þann dag í dag upplýsingar ef varða réttindi. Það er Reykholtsmáldagi, en elsti hluti hans er talin ritaður 1150, að skinnskjál sem er varðveitt í þjóðskjálasafni. Það er aðeins nokkra viku síðan að hæstiréttu dæmdi máli þar sem að Reykholtsmáldagi lá meðal annars til grundvallar. Þannig að þetta er sögulegt skjál en inniheldur ennþá upplýsingar réttindi. Þannig að það er eins með gögnin sem er að verða til í dag í stjórnsýslunni. Við þurfum að tryggja varðveislu á slíku mikilvægum upplýsingu til lengri tíma til þess að tryggja meðal annars réttindi en líka sögu íslensku þjóðarinnar. Og mér langar líka nefna að það er eins og hefur komið hérna fram áður og það er þjóðhagslegur ávinningur að geta nálgast gögn án tillits til staðar og stundar. Og stafrænir ferlar og aðgengja skrám og gögnum á vefnum styttir tíma til að nálgast gögn, líka hjá Þjóðskjalasafn Íslands. Þá vil ég líka nefna að lokum, ég er alveg að vera búin að það er hægt að búa til nýja þekkingu með því að hagnýta gögn á rafrænu formi með því að gera pappísgögn rafræn, til dæmis með skönnun er hægt að kalla fram upplýsingar sem áður lágu óhreyfðar í skjalöskum og hér sjáum við skjámynd af vefsíðu frá Jarðvísindastofnun Háskóla Íslands. En það var farið af stað með verkefni fyrir nokkrum árum, það var að skanna jarðskjálftalínurit sem eru varðveitt á svona löngum pappír. Þetta var skannað inn, kyrt inn í gagnagrunn, þetta eru 300.000 eintök af jarðskjálftalínuritum frá 1910 til 2010 og með því að skanna þetta inn, koma sinni í gagnagrunn, þá var hægt að fara að hagnýta upplýsingarna til rannsóna. Og einnig vil ég nefna hraða þróun gervigreindar við lestur handskriftar.
það eitthvað sem við erum byrjuð að skoða í samstarfi miðstöð stafran hugvísti í Háskóla Íslands og þið getið ímyndað ykkur hversu aðgengið að safnkostunum mun stóraukast ef þið getið leitað eftir leitarorðum í þúsundum ef ekki miljónum skjala. Nú, staðan á þessu verkefni er sú að eftirfarandi gögn liggja fyrir, það er útboðslýsing fyrir nýtt skjalaskrárkerfi, tímalína sem miða við að öllum verkefni verið lokið á 5 árum, það er liggur fyrir útreikningur á kostnað og hagræðingu fyrir ríkið heild, það liggur líka fyrir vilja yfirlýsing frá skattinu með þáttöku í tilraunaverkefni til þess að prófa þessa nýju aðferðafræði, en það er ekki skynsalegt að fara á stað með slíka breytingunum að prófa hvort að hún virki áður. Það var minnisblað lagt fram af mennt- og menningamálaráðherra í ríkisstjórn núna í febrúar á þessu ári, þar sem að var verið að ræða að ríkið þyrfti að setja sér stefnu í varðveislu, langtímavarslu gagna og skjala. Niðurstaða þessa verkefnis hefur verið kynnt í ráðuneyti mennta- og menningamála og fjármála- og efnahagsráðuneyti. Og þá vil ég einnig nefna hér að þjóðskjalasafn er byrjað að vinna nýja stefnu sem er stefnt að taki gildi á næsta ári sem meðal annars byggir á þessari greiningu. Og þar er meðal annars verið að skoða mögulega breyting á skipulagi safnsins til þess að mæta þessu nýjum áskorunum. Þannig að safniði byrjað að taka fleiri skref í áttastafrænni umbreytingu sem byggir á þessari innviða greiningu sem búin að fara hér yfir. Og til þess að hægt sé að hrinda þessu verkefnum í framkvæmd þarf þó samhent átak og nauðsynlegt að ríkisvaldið styðji við framkvæmdina og tengi við aðgerðir ríkisins í stafrænni stjórnsýslu. Takk fyrir.